Tafikia Tautua Ia Oe Clap your hands if you got a bankroll. Remix. Yo, what's up? Do we got any rude boys in the house tonight? What's up? Y'all ready? And it goes a little something like this. Come on. Por memo wani isuma, we fa foi mai la ke fo. Ba ai ko bai kala fu ngale bu sola foi mai ko. Maule agua de ko. Par pa ore lodi. Le fale le cavale sole le ai ma se me ai mo. Ai ha ke mai ngai. O fo linga so se ku ai nga va. Me fike o ko au lo wisu ku ile langi lo mau kula o ma fa fa sunga se eu sabali va. Ngai ke ile ko ai nga wa e ma ku ai e ko kangi yo e ai nga fa di fu male ang sala. Ba ai se si boy fi with fang wale ko ala. Ke le fi nga ule anga o e pala wa. Le wa e kala i ke le ku pe wa ku ba ila ia aka ko fa fo ile ulo i pu le vanga subi. Le po e aka male fanga fa o le lo o ma ku nga pu e. Fili alo male mama le wa oi wi fa di ku pe. Sa wa ile sko i nga nga ya o ile ai ke le ma ku pe. Como solo le au wala maolo wika e keva. Polonga ma ole fale sunga le so ka mai ka penga. Malo ke le foi lo loko ke masalo bo uma vela ka lo fai mai uma be vali lo vai. Ma wa ke le ka ufa vale a ese ka lo fai. Le fai ngau lau ka lo ngo pe se afi mu sai sai. Ai a fai ku lo i sa nga me ai fai mai ka fa ka lo fa lu lu li mo fa ko fa ka fa ma bai. Ke o foi lo le fefi. Bai a ko lo le mai kum ka ka e fi. Tau mga foi nga oi ngai ka ka wari ko pepe. Ole me anga sa uri veke ko fa foi ya ile veke solo buri ai no fa pe. Ko anga i fai le fa vas po ai le padea. E ke fiu e fai kala puku sa o ile ke. A pala lo loko pa ole me anga lo nga mai ile musika moi karianga. Fai po o fea ua fai ai. Ae po le lo ulo tone isatia.